Adishatz a totis e planvenguts per ua nauèra vidèo sus las matematicas. Auei que vam respóner a ua question qui ei: Regenta, que pòdes tornar explicar l'enquadrament? E jo que pòdi, si cau se brembar de quauquarren dambe le mot enquadrament qu'ei aquestes cinc. Çò qui significa mei pichòt que 48, qui ei mei pichòt que. Que vam enquadrar le nombre per dus autes nombres. E que vam hèr aqueste exemple dambe 48. Per enquadrar, per nos ajudar, que vam utilizar aquesta dreta graduada. E si volem enquadrar, que pòt èster a l'unitat près, doncas que vam plaçar 48 e que cau doncas definir l'unitat qu'i a abans e l'unitat qu'i a après. Aqueste exemple qu'ei un pauc aisit, que coneishetz, que supausi, l'unitat d'abans e d'après. Ò, qu'avètz rason, qu'ei 47 e 48, 49, que podem doncas díguer que 47 mei pichòt que 48 mei pichòt que 49. Adara que vam ensajar de hèr un enquadrament a la detzena près. Per hèr aqueste enquadrament que cau trobar la detzena la mei pròche qui ei abans 48 e qui ei après 48, que vos deishi vos ajudar de la dreta graduada. Efectivament, si n'ei pas de dreta graduada, que'm cau tot simplament reperar la detzena, qui ei aquiu un quate. Doncas, la detzena que i a abans que serà le madeish nombre dambe un zèro, e la detzena d'après que serà le madeish nombre mei un, doncas dambe un zèro. E si avètz plan vist, qu'avètz trobat aquò, e que podem escriure aquesta frasa matematica que vòu díguer que 40 qu'ei mei pichòt que 48 e qu'ei mei pichòt que 50, que son las duas detzenas d'abans e d'après. Que contunham dambe un enquadrament a la centena près, 48 qu'ei comprés tanben entre duas centenas, la centena d'abans e la centena d'après. Qu'avètz bieu dejà ua pichòta idèa que vos deishi descobrir. Ola, que i a ua error dins aquiu, qu'ei un 100 normaument, n'ei pas grèu, mès doncas abans que i a zèro centenas e après que i a ua centena qui ei egau a 100 e pas 40. Que podem doncas escriure que 48 ei comprés entre zèro e 100, o tanben díguer zèro mei pichòt que 48, qui ei mei pichòt que 100. Que vam passar a la conclusion. Prumèra causa, enquadrar qu'ei per dus nombres, un qui ei abans e un qui ei après, que podem enquadrar au mile près, ah, perdon, que podem enquadrar au mile près, qu'ei un enquadrament qui va acabar per un zèro, o a la centena o a la detzena, que tostemps s'acabarà per un zèro. Per contra, si ei a l'unitat, qu'avètz vist qu'ei l'unitat d'après e d'abans, que n'ei pas forçadament un zèro. Adara, perdon, qu'ei a tu d'ensajar, que vam hèr un enquadrament a la detzena près de 65, que te deishi prénguer le temps de reperar sus la dreta graduada on se plaça 65 e après d'analisar la detzena qu'i a abans e la detzena qu'i a après. 65 qu'ei aquiu, e las detzenas au dessús e en devath o en dejós, que son 60 e 70. Que podem notar aquò, 60 qu'ei inferior a 65, qu'ei inferior a 70, e doncas qu'avem acabat. Qu'espèri qu'avètz miei comprés l'enquadrament, qu'ei ua nocion importanta ende se reperar dambe les nombres e tanben ende arribar a hèr l'arredonit en CM2 o fin CM1 tanben, atau. Qu'espèri qu'aquesta vidèo que vos a ajudat, Que vos soeti ua bona fin de dia, de setmana, o de mes, o d'annada, coma voletz, e a lèu!